Resep buah pir untuk obat batuk dijamin bener-bener reda seketika dan anakku doyan. Tapi dipaksa sedikit ya. Pertama, didihkan air, masukkan jahe yang sudah dikeprek, 2 batang kayu manis dan juga 1 buah pir yang sudah dikupas. Direbus selama kira-kira 10 menitan. Setelah itu diamkan dan tunggu dingin. Lalu setiap mau minum tinggal ditambahin 2 sendok madu. Bener-bener ampuh dan gak perlu beli obat lagi. Selamat mencoba.